1. ¿Qué tal este extraño pez con cara de humano? 2. Este pequeño gecko no puede mojarse debido a su piel hidrofóbica. 3. El plato preferido de este yurel gigante son las aves. 4. A esta hermosa foca gris le encanta jugar con los humanos. 5. A medida que crecen los cangrejos, deben mudar de armadura. 6. Creo que este cocodrilo está un poco cerca. 7. Por fortuna, esta pequeña cría de tití orejiblanco regresó con su madre.